Dyma ni top tips mewn busnes i ddiwrnod rhyngwladol y menywod. Felly, y peth cyntaf swn i ddeud ydy jyst ewch amdani hi. Peidiwch a gadael i ffyr y failure stopio chi rhag mentro. Mae hynna'n atal gyn gymaint o bobl rhag mynd amdani, a mae o'n biti bod hwnna di'r unig beth sy'n dal lot o bobl yn ôl. Yn ail beth, fyswn i'n deud i ymestyn allan am gefnogaeth, mae yna gymaint o support i gael. Arwyddo i fyny i newyddlen Cyngor Wynedd yr un busnes, yr hwb menter a Busnes Cymru. Mae yna lawer ohonyn nhw allan yna a da chi'n mynd i gael gymaint o wybodaeth a chefnogaeth drwy arwyddo i fyny i heini. Ac y trydydd peth ydy jyst ewch amdani hi. Peidiwch a edrych yn ôl a difaru a meddwl biti swn i wedi gwneud hynna, achos os na newch chi fentro, fydd na rhywun arall yn gwneud.